Sibambe ngazibini ngokuhlala nathi apha eSABC lihaye njengoko bemi belizwe bethatha isigqibo sokuthi ibhazalala ezitalatweni bevakalisa inxalabo yabo malunga nezinga lentswela-ngqesho elintingayo, ukuxinana kwamaziko ezempilo kunye noxinzelelo kwiinkonzo zoluntu. Ikomishoni yamalungelo oluntu eMzantsi Afrika inyuka umnqantsa kumsebenzi wayo wokukhusela amalungelo oluntu. Ukufumana ingcaciso ethe vetshe ngoku sakudlana indlebe kunye nomkomishanala uNomahlubi Khwinana osuka kwikomishoni yamalungelo oluntu eMzantsi Afrika nozosinika ke umfanekiso ngqondweni womsebenzi wale komishoni. Komishonala masikubulise esikwamkele SABC lihaye sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngiyanibulisa nami ndiyabulela ngethuba elisiphethe lona ukuphulaphula. Kubulela thina. Ikomishoni igcina ukuba uSection 27 womgaqo-seko uqinisekisa ilungelo lokhathalelo lwempilo kumntu wonke. Kodwa bagxeki bathi oku kubeka umthwalo omkhulu kwinkqubo yezempilo yoluntu esele ijongene neengxaki ezinkulu. Ikomishoni ilinganisa njani indima yokhuselo amalungelo abantu abangenazimpepha-mvume ngokusemthethweni kweli lizwe kunye nenyaniso yokunqongophala kwezixhobo zoluntu apha eMzantsi Afrika? Ikomishana ithi umthetho we-country kufanele ulandele imithetho yonke khona. Kungaba imithetho mayelana ne-immigration, kungaba umthetho wethu okuyi-constitution. Kufanele wonke le mithetho leyo ilandele. Manje-ke masosho njalo makuyikuthi kunomuntu owuphulayo lo mthetho okhona mayelana mhlambe nayo immigration, loyo muntu loyo kufanele abantu abafana ne-border management nabantu be-South African Police badile nabo. So masiyikomishini sithi thina umuntu ophulayo umthetho akathathe aprocessiwe ayiswe emakhotho and then akwazi ukuthi ahambiswe abuyele lapho ephuma khona. Into esiyibonayo siyikomishana ukuthi abantu abaphiwe imisebenzi yokuthi bawenze imisebenzi yokufana nokuthi bagade amabhoda esu abawenza umsebenzi wabo. Leyo ke iyenza ukuthi kube neyinkinga kwi-economy yethu kanti kube futhi neyinkinga just in our country at large. Ngoba abantu abekho abafanele bawenze lo msebenzi okufanele wenziwe. So sicela ke uhulumende ukuthi awungenelele ubhekisise ukuthi kanti inkinga ikuphi, ngoba ingathi uphe umsebenzi ukhokhelwa umsebenzi ukuthi uwenze ungawenzi kushuke kwenzakale. Ngoba into esiyibonayo leyo ukuthi kaningi iyinkinga and ayenzakali kuphela emapoliseni ngisho naku uhulumende kwamanye ama-department banento laphaya ekuthi i-consequence management. Ungathi into ebengayazi nje, it's a foreign term when you're talking to public sector. Kanti ikufanele yenziwe. Umuntu mayengayenzi into ekufanele ayenze akubonakala ukuthi kudilwa kanjani naye. Komishanala, siyabona amaqela afana no-Operation Dudula kunye namanye amaqela ezopolitiko athi ukufudukela kwabantu ngokungekho semthethweni kweli lizwe kwandisa intswela-ngqesho kwaye kubeka uxinzelelo kwiziseko zenkonzo zoluntu ezifana nezempilo. Mhlambe ngeyiphi enye yendlela yokujongana esetyenziswa nini ukuphikisa uluvo oluxhaphakileyo lokuba abafuduki abangabhaliswanga bangoyena nobangela wezingxaki zelizwe? Well, thina siyikomishana sibe ne-imbizo just recently, I think a day before yesterday. Abantu raise those concerns ukuthi i-economy, i-crime rate, yimbangela illegal migrants or undocumented migrants. And siyikomishana sithi asibhekisise ukuthi ngempela is that really the challenge, and if it is, then those that are supposed to deal with it fanele badile nayo. So siyikomishana siyenza ama-investigative inquiries, senza ama-subpoenas. Kwangoku we are trying to even get uMinister ka-Justice, we're trying to get uMinister of SAPS on the table so that SARS, do they have a plan
when you look at our challenges that have been presented, because inkinga vele zona ngempela we have realized ukuthi zikhona mayelana nokuthi the crime is very high, you know, in terms of whether we're talking about rape, whether you're talking about GBV issues, whether you're talking about drugs in the country, all those we realize that it is true, we do have a challenge with that. But yeah, the issue ultimately, who is responsible to oversee all this not to exacerbate to the extent that they have? Because currently, ngempela, ziphezulu, and it can be avoided, you know, in terms of doing that which is right, in terms of us as a community, in terms of rights, in terms of us as a nation, to ensure that we gather against it. So this should be a concerted effort from all stakeholders in order to ensure that we do that which the Constitution says. Mkamashanala ndiyafuna into yokubana sigxila kakhulu kulwimi lwalapha ekhaya. Singabane ke siboleka pha kwisingesi, kodwa ke ndiyafuna into yokubana ababukeli bethu basive kakuhle. Kodwa ndiyafuna uqonda kuba kaloku ikomishoni ithe yagxeka kakhulu amaqela oluntu aqhuba amaphulo okhangela abafuduki abangenazo impepha ezifanelekileyo. Isithi ke ngamapolisa ekumele into yokubana namagosa ezokufuduka kuphela negunya lokwenza oko ngokusemthethweni. Mhlawumbe lithini icebo lekomishoni lokulungisa ungathembani okukhulayo phakathi koluntu kunye namaziko karhulumente ajongene nolawulo lokufuduka kwabantu, njengokutshilo uqeleni into yokubana pha eBMA kubonakala ngathi bayasilela ukwenza umsebenzi wabo? Sijonga ukuba abantu kufanele bahlale around the table bathethe. We believe ukuba i-dialogue can resolve a lot of issues. But from the commission side, we are also saying education mayelana nokuthi who is responsible to do what becomes very important. Because as a commissioner, sibona ngathi abantu aba-understanding yokubana i-Human Rights Commission yona umsebenzi wayo yini, and amapolisa nawo umsebenzi wawo yini. And we need to use sisebenzise as stakeholders, because xa singabasebenzisi then again nabo it becomes a mockery ukuthi why do they even exist? They'll be there for ease, they'll just be there, and then and yet they're being paid, but babhatalwa mahala, uyayibona. So if singayenza sure ukuthi everybody we understand, but let's say asibasebenzise, and then xa bengenza umsebenzi wabo sibayisaphi okubana senze sure ukuba lo msebenzi oba appointelwe bayawenza. If singenza njalo, mhlambe ngempela sizakwazi ukuba sithene around a lot of things that are happening as wrong kule iningizimu Afrika. Mhlambe ngawapha amanyathelo athile enwathabathayo ukuzisa iinkokheli zoluntu kunye namagosa karhulumente kunye ukuze kufunyanwe izisombululo kwezi ngxabano, kuba siyaqonda into yokubana utshilo into yokubana niye nabamba imbizo ukushukuxa lo mba, kananjalo uye wayityhila into yoba ngaba mhlawumbe kufuneke kube khona nento ye-consequence management. Sizama ukuba sibe a conversation nabo through ama meetings, but enye into ebesicinga uba singayenza ama subpoena hearings laphaya ekuthi those are our powers in terms of the South African Human Rights Commission Act. So ultimately, after sifumane all the information, we are going to then decide on where and how to approach it. But for now, we have said, let's rather sithole ama-plan, sizukuba uhulumende waka-justice unayo na i-plan mayelana nalama challenge akhona. Uhulumende ka-SAPS naye unayo na i-plan. So o-ministers bonke sibabhalele ama-letters, sibaphile ama-letters ethu. Fortunately, currently, uSAPS kuphela, uMinister Khatshaliya's office yibo kuphela who have acknowledged our engagement.
But again, we are still waiting on others, and we are hoping ukuthi they will respond, because kaloku thina South African Human Rights Commission, we are there to help them to support constitutional democracy. And it is important ukuthi nabo ba respond when we are calling on them to do so. So sizosebenzisa those powers that we have in order to bring them to the table. And of course, if that fails, we'll go to the extreme, which is ultimately a subpoena hearing. Kwi-subpoena hearing, bazawubaphaya ke, bazawufunga, and then ke bazawuthetha under isifungo ukuba what have they done and why have they not done it. That evidence, we will then take it to court, because uzakhumbula uba khona ngoku i-Constitutional Court ithe ama-recommendations ethu, they are not legally binding. Ke ngoku sizayithatha le evidence esayifumana kwi-subpoena hearing, siyithatha siyisa e-court, and then ke xa sifike e-court sizakwazi uba ivakale phambi komantshi okanye phambi kwejaji, and then we'll have a judgment as to whether we were right or not. Because mawuya ku-section 12 phaya ithi urhulumente must protect everyone in the country. So ke abantu bayakhala basithi i-security is lacking in terms of its. So it says though bayekile ukwenza their own mandate, and it is within their mandate, but they should bakhusele everybody in the country. Mkomishana la masibambe ngazibini kakhulu ngexesha lakho nengcaciso, ube nosuku oluhle, enkosi kakhulu. Ngiyabulela next time ndiza kufumanela uCommissioner Gungubela azothetha nawe kahle. Hayi nawe uthathe kakuhle, sivile singababukeli sibamba ngazo zozibini. Mbukeli we-SABC Lihaye besidlana indlebe nomkomishanala uNomahlubi Khwinana osuka kwikomishoni yamalungelo oluntu eMzantsi Afrika esinikeza ke umfanekiso ngqondweni womsebenzi wale komishoni.